Israilor midiyaye ekkán bodda hotá dawa goijjé. Israilor midiyaye hoitó saádde ki, Irane Israilor uore 2025-ottu lótiyoré e bosór zeggúa larái óiye, 2026-or mazé Februari, ibár bútore 2500 bar ethék goijjé en hoitó saádde. 2500 bar ethék goijjé dé. Soóya, añára deikkí dé sair bar ethék óiye dé. Ya Israile hoitó saádde ki 2500 bar ethék óiye. Tóile iín hoilla óiye dé añára hotáganoré buzíbar kucíc gorí. Zeén néki giyé dé Junor mazé 2025-or mazé ze súlor mazé US adde Israile síra sira goríyoré Iranor bútore ze hodún niukiliyar fesiliti asé, Isfahan, Natanz, Fordo, iínor uore ethék goijjé, é súlor mazé zuafor mazé, risponsor mazé, Jun 2025-or mazé Israilor uore Irane 100 foijjonto belistik mizail loiyóre ethék goijjé hoódde. 100 foijjonto belistik mizail ethék goijjé hoódde. Tóile Israili fous ókkole laráir moidanor mazé zeén tará ham goré, ítara íbaré bar gone dé. Ekzampol, uggúa mizail ek motta maijjé íbaré bar gonibó dé, dui motta maijjé dui motta gonibó dé. Yíaiyó ítarar hotá motafek Jun íbar mazé 100 bar mizail maijjé. Síra sira goríyoré 100 bar mizail maijjé. Yár fore motta 2026-or mazé, 28 Februari 2026, din ibár mazé US adde Israile Iranor mazé bodda ethék goijjé. É ethék íbar fore US adde Iran Israilor mazé zeggúa larái óiye, é larái íbar mazé 2500 bar ethék goijjé en hoitó saádde Israilor uore Irane. 2500 bar hoilla, ekzampol, onoráre faisthí hoói fánai, ehón uggúa mizail maijjé, yár fore oinno hodún zagattú aró mizail maijjé, yáni hár uggúa háñtiyaroré ítara bar bar gone. Éilla háñtiyar bar bar 2500 bar estemal goijjé en hoitó saádde. Soóya, luwere kissá no. Israilor uore 2025-ottu lótiyoré 2026 foijjonto. Ére aró ki hoitó saádde, añára zodi íbaré antas gorídde óile cóñço lofzor mazé 1300 bar, yáni 1300 foijjonto mizail ethék goijjé Israilor uore Irane. Tóile yián Israili ze ekkán nius pepar asé yá, The Jerusalem Post, yíane hoitó saádde, yíane dawa goijjé dé. Cúkuriya, aziyar vidiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.